名古屋にはバスターは東京までご案内いたします。次の停車駅は名古屋です。8時4リーフレットをご覧ください。Please ask the crew member. Silly me, thinking you and her could work things out. I'm my third wheel on this broken car. You're a mess, just wanna get out. Silly you, why is it so hard to be real? Speak true, say you're sorry when you hear her out. Feel to cry like a child. I think time will tell and sort things out, but you know well as you never will if you don't. You never will if you don't. Let it sink into your heart, to your heart and your bones. 'Cause I love you down inside. You already know. People in therapy are often there to deal with people in their lives who won't go to therapy. I have a job, it's actually quite fulfilling. Though my hairline is thinning, I barely do anything else. I read self-help books, I do meditation, walks in the woods, a new destination. I sit with my feelings. Sometimes I'm even journaling. I got a full-time job,
もなく電車が参ります。黄色い点字ブロック。Nothing below, no one around. You say nothing ever lasts forever, not even us together. After hours, after love, like April's fool and everyone. Once again you didn't come, turning everything upside down. After hours, after love. Who to turn to, who to trust? If there's no love and there's no lust, you just seem to keep on going on and on and on. You're moving after your lies, after your love, like April's fool and everyone. Once again you didn't come, turning everything upside down. After hours, after love. ホテルに到着しました。シングルルームのルームツアーをしようと思います。ベッドは、十分な広さのものが1つ、作業机も1つあって、水が無料でいただけるみたいです。ありがたい。冷蔵庫もありました。コーヒーとお茶も簡単に用意されてます。湯沸かしポットもありますね。着替えも一応ここに浴衣みたいなものがあります。バスルームとトイレは、よくあるユニットバス形式のもので、シャンプーやボディーソープ、基本的なものは揃ってます。ボディーソープ、コンディショナー、シャンプー、アメニティも基本は揃ってるみたいです。シャワーキャップ、ボディタオル、ヘアゴムもあります。
簡易のひげ剃りもあります。櫛もある。とりあえずお風呂に入ろうと思います。なんかここお風呂が部屋にもついてるんですけど、大浴場もあるみたいなので、今日はちょっと大浴場の方に行ってみようかなと思います。それではまたまた。大浴場のお風呂に入ってきて、今外のコンビニで買い物をして帰ってきました。朝飲もうと思ってトロピカーナのジュース買ってきました。ちょっとビタミンが不足した食生活をしているので、これを飲んでちょっと補おうと思います。今日はたくさん歩いて雨も降ったし、暑さで疲れが結構出てるので、チョコラ BB を飲んで明日に向けて体力を回復させたいと思います。そして今日のお楽しみのアイスパピコも買ってきました。パピコが大好きで、コンビニでアイスを買うってなるとだいたいこのパピコのチョココーヒーを、買います。これは夜のお楽しみです。
can see you far and wide across the ocean, above the clouds. In your presence, I am free. I hear your whisper through the wind. Here, right now, there's no place that I would rather be. So let this moment last. I've searched myself, I've tried to figure out who I am, and you were always there to lift me up. 'Cause no one else can make me love like you. You give me strength, Lord, I finally know where I belong. I can feel